Explique-nous comment vous faisiez le pain. C'est le jour d'aurora. Pendant 15 jorns, estavan de sochar coma aquò de gent. E tot lo jorn retornavan a... Vèspre, vèspre, jorn. E puis après, començar a metre lo pan dedans, de gent, en forna de pan. Parce que lo fasián sus dai grands forns. Alors, là, il y en a 120 pans. La bèla forna. E chaque familha, Ah, ben, i a que fasiá dura, comment s'organizava? De pan. Comment s'organizava? Qui començava? I prenián un caièr, nos marcavan. Deman l'èra a nosautres, après-deman l'èra a nosautres, i la fornèu doas.